Assalamualaikum, welcome back to Super Review. Semoga semua teman-teman dalam keadaan sehat. Mungkin beberapa dari kalian ada yang WFH dan berpikiran untuk mencari sebuah speaker yang suaranya enak, gak ribet, dan harganya nggak menguras kantong tentunya. Ketika kalian mencari yang seperti itu, mungkin inilah jawabannya. Speaker dari Miva K3 Soundbar. Oke, langsung aja mari kita bahas bareng-bareng apakah speaker ini memang speaker yang teman-teman cari atau tidak. Sebelumnya mari kita unboxing dulu. Jadi kemasannya semacam ini. Di sini kardusnya doff dan ada bagian glossy di gambar speakernya. Saya beli yang varian silver tapi ini warnanya hitam ya. Ada tulisan Miva kuning dan K3 Soundbar di sini. Ini tipenya ya, dan ini brandnya. Brandnya Miva, tipenya K3 Soundbar. Kalau zaman dulu soundbar mungkin identik dengan speaker televisi, tapi sekarang enggak. Ini nyaman juga ketika kalian putar speaker ini menggunakan laptop atau HP, bahkan flash disk. Bagian baliknya sini warna kuning mentereng, dan ada beberapa keunggulan dari speaker ini yaitu stereo sound. Saya kira pasti ya, semua speaker sekarang stereo. LCD screen display, ya ada LCD-nya, ada penunjuk waktunya atau jam. Bluetooth 5.0, berarti ini sudah hemat daya. Alarm clock function, nanti ada alarmnya juga. Hand-free call, big and large capacity baterai. Dan ini salah satu yang terbesar yang saya dapat dengan harga segini. 4 different ways of music playing. Jadi ada banyak cara untuk memainkan musik dengan speaker ini. Apa aja caranya tertulis di sini. Jadi 4 different music playing, kalian bisa pakai aux atau kabel, bisa pakai micro SD, bisa juga pakai USB, bisa juga pakai Bluetooth tentunya. Ya, ini ada fitur yang lain, alarm, LCD screen, dan 45 mm speaker, dan dia menggunakan 10 watt daya, yang berarti dia hemat listrik ya. Udah seperti ini aja kemasannya bagian luar, ini sama persis seperti yang tadi. Mari kita buka ya. Cara bukanya kayak gini, di sliding. Dan kemasan yang aslinya ada di dalam ini, hitam tanpa tulisan apapun. Ketika kalian beli ini pastikan ini masih tersegel. Ini tadi sudah saya buka ya, tinggal dibuka aja. Yaps. Bagian dalamnya putih macam ini. Ini ada busanya, ada buku petunjuknya menggunakan bahasa Inggris. Dan ada bahasa Cinanya juga. Bagian kiri ini bahasa Inggris, bagian kanan bahasa Cina. Oke, kita tutup aja. Langsung aja kita menuju speakernya. Speakernya macam ini. Cukup panjang ya. Ya. Ini speakernya, belum saya nyalakan. Bagian atasnya silver. Ada 2 varian ya, ada yang silver, ada yang hitam. Kebetulan saya beli yang silver karena saya rasa ini lebih stylish. Oke, selain speakernya kita dapat apa lagi? Kita dapat kabel. Ini kabel aux, tidak terlalu panjang, sekitar 50 cm ini barangkali, nggak sampai 1 meter kayaknya. Oke, kita pinggirkan dulu, dan kita juga dapat kabel USB. Kabel micro USB biasa ya, belum Type C. Sayang sekali. Andai aja ini Type C pasti lebih fleksibel, soalnya kebanyakan charger HP sekarang pakai Type C. Dan tidak ada adaptornya untuk ngecas. Sayang sekali. Andai saja ada pasti lebih enak nih. Sekarang kita langsung fokus saja ke speakernya. Kita lihat fisiknya dulu. Jadi di bagian depan sini, ini ada lubang speakernya dari metal, lubang kecil-kecil kayak gitu seperti biasa. Setelah itu di sini ada screen-nya dan ada lubang kecil di sini, nggak tahu lubang apa. Apakah ini untuk mikrofon, untuk telepon? Nanti kita cek juga. Dan di sini ada speakernya juga. Speakernya ketika di terawang ini ada 2 ya. Nah, 1, 2. Jadi totalnya ada 4. 1, 2, 3, 4. Oke. Terus bagian sini sama warna hitam tapi ini plastik.
Jadi yang bagian sini metal, yang bagian sini plastik. Modelnya kayak gini. Bagian atasnya macam ini. Kebetulan saya beli yang warna silver, jadi atasnya silver. Ketika kalian beli yang warna hitam, maka bagian atasnya ini hitam juga. Di bagian kanan bawah ini ada tulisan Mifa, ini brandnya ya. Terus ada beberapa tombol di sini. Tombol yang pertama adalah tombol power untuk menyalakan tentunya, dan M ini adalah mode. Berarti kita bisa gunakan untuk berpindah dari mode Bluetooth atau AUX atau flash disk. Sini ada stop and play button, sini ada volume, dan di sini ada tombol alarm. Oke, ini masih plastik sayangnya. Kalau dilihat dari kejauhan kita nggak nyentuh, ini keren seperti metal, tapi ketika kita sentuh ini plastik. Semoga awet. Itu bagian atasnya, dan bagian belakangnya ada beberapa port di situ. Yang port pertama adalah DC 5 volt. Ini untuk charger tentunya. Sekali lagi sayang sekali belum Type C. Terus ada lubang AUX, satu lubang, berarti combo jack audio ya dia. Sampingnya lagi ada slot micro SD yang kecil yang biasanya untuk HP itu, dan ada colokan USB. Dan di sini ada tulisan Bluetooth soundbar model K3, input DC 5 volt atau 1 ampere, Mifa Innovation LLC, www.mifa.net, made in China. Jadi ini dibuat di Cina. Tapi jangan khawatir, soalnya sekarang banyak produk Cina yang kualitasnya nggak jelek-jelek amat. Dan di sini ada stiker Quality Control Pass. Ya, meskipun harganya nggak terlalu mahal, ada quality controlnya juga ya. Oke, gitu aja. Terus bagian bawahnya macam ini. Oke, jadi ada dua kaki di samping kiri dan kanan, dan ada karetnya untuk grip. Modelnya kayak gini. Oke, jadi ketika kalian akan seperti ini. Dia tidak mudah tergeser karena ada grip karetnya, ini warna hitam gripnya. Lebih tepatnya ini bukan karet sih, tapi ini semacam gabus kayak gitu, bukan karet. Oke, kita lanjut biar teman-teman lebih tahu tentang bentuk fisik dari Mifa K3 ini. Mari kita coba ukur berapa panjang dan lebarnya. Jadi untuk speakernya saja panjangnya 5 cm kali sekitar 38,8 cm, dan lebarnya juga sama 5 cm kali 5 cm, tapi tingginya ini kalau beserta kaki menjadi 6,5 cm. Dan untuk beratnya mari kita ukur 590 gram, ya setengah kilo lah. Jadi itu untuk bentuk fisiknya. Ketika masih ada pertanyaan, tulis saja di kolom komentar. Sekarang mari kita menuju ke fitur-fiturnya. Kita nyalain dulu ya. Kita tekan tombol power sekitar 2 detik. Maka dia akan menyala. Ada tulisan high di sini dan langsung menyala jamnya. Dan ada indikator Bluetooth berkedip-kedip, dan ada indikator baterai di sini. Sekarang mari kita cek suara speaker Mifa K3 ini menggunakan HP. Pertama kali kalian harus konekkan dulu, yang jelas nyalakan Bluetooth. Setelah itu cari Mifa K3. Ketika sudah terhubung maka akan ada tulisannya persentase baterai dari speakernya itu. Kebetulan ini baterainya masih 40% ya. Setelah terkoneksi maka di sini akan bunyi kutik kayak gitu. Dan setelah terkoneksi dengan Bluetooth maka indikator Bluetooth-nya tidak berkedip lagi. Oke. Berarti dia sudah terkonek dengan sempurna. Kita coba play salah satu musik. Maaf tidak bisa semua musik saya mainkan ya, soalnya takut kena copyright. Oke, mari kita cari musik yang aman. Ini. Ini volume di HP saya mentok, tapi volume di speakernya 17% atau 17, maaf. Suaranya enak, bassnya ada, tapi memang nggak seperti speaker dengan subwoofer kayak gitu ya, dengan bass yang ngendang-ngendang. Tapi ini lumayan bassnya terasa. Oke, mari kita coba untuk memainkan musik yang lain, misalkan ini.
Jadi seperti itu suaranya. Kita bisa menaikkan dan menurunkan volume dari HP maupun dari speakernya langsung ya. Setelah itu mari kita coba tetap memutar dengan HP tapi menggunakan kabel aux. Apakah bisa? Oke, kita colokkan. Di sini, di bagian belakang sini ada lubang aux-nya kan. Langsung aja kita colokkan. Ketika kita colokkan lubang aux di sini, indikatornya pun otomatis berubah. Yang tadi indikator Bluetooth, sekarang indikator aux. Oke. Dan musiknya langsung berbunyi ya. Otomatis langsung berbunyi. Oke, suaranya sama aja. Jadi ketika ada yang bilang tingkat suara ketika diputar dengan Bluetooth atau dengan aux beda, itu tidak ya. Saya rasa sama aja. Oke, seperti itu. Suaranya ketika kita putar menggunakan aux dengan HP. Setelah itu mari kita coba putar menggunakan flash disk. Di sini ada lubang flash disk dan tinggal dicolokkan aja. Jadi ketika kalian mencolokkan flash disk di sini, musiknya langsung berputar ya. Jadi pastikan volume tidak dalam kondisi keras. Dan kita tetap bisa melakukan stop and play ketika diputar menggunakan flash disk. Ini. Ketika kita coba untuk menaikkan volumenya, bisa, menurunkan bisa, stop, bisa, play, bisa. Oke, jadi ini kualitas suaranya ketika kita play menggunakan flash disk. Kualitas suaranya sama. Sekarang mari kita coba kualitas dari mic ini ketika kita mutar musik dengan laptop. Apakah enak juga atau tidak? Pertama kali yang harus kalian lakukan, klik kanan di bagian sini, klik kanan di menu Bluetooth itu, dan add a Bluetooth device. Pada menu ini kalian bisa cari Mifa K3. Ketika sudah terkoneksi ya sudah, ketika belum tinggal dikonekkan saja. Ketika sudah terkonek maka akan ada indikator atau bunyi ding kayak gitu dari mic-nya atau dari K3-nya. Setelah itu close aja, dan ketika sudah terkoneksi maka indikator Bluetooth-nya tidak berkedip lagi, dan ketika kalian klik di tombol audio ini akan ada beberapa pilihan, headset, headphone, dan speaker Realtek audio. Ketika kalian pakai speaker Realtek audio, otomatis ketika kalian ngeplay music kayak gini, ini yang bunyi adalah speaker laptop kalian. Coba saya tingkatkan volumenya ke 46, kayak gini suaranya. Tapi ketika kalian ingin play musik kalian di Mifa K3, tinggal klik aja bagian sini dan pilih yang stereo. Oke, kalian bisa menaikkan volumenya. Kira-kira seperti ini kualitas audionya. Kalian juga bisa meningkatkan atau menurunkan volume dari laptopnya bisa, atau dari K3-nya juga bisa. Dan salah satu keunggulan dari speaker Bluetooth, nggak tahu ini semua speaker Bluetooth atau cuman Mifa K3 aja, volumenya itu terintegrasi ketika kalian memutarnya di laptop. Jadi ketika kalian tekan tombol volume di Mifa-nya atau speakernya, speaker di laptopnya otomatis naik. Sangat praktis. Oke, perhatikan. Di sini 22, maka di sini 80. Ketika di sini 15, maka di sini otomatis 50%. Soalnya ini volumenya 1 sampai 30 ya. Sini kan 1 sampai 100. Jadi itu salah satu keunggulannya sih. Ketika kalian memutar pakai laptop.
Tapi ketika kalian mutar pakai HP, maka tidak bisa seperti ini. Jadi kira-kira seperti ini suaranya. Menurut saya sih nggak ada perbedaan ya, baik itu diputar pakai laptop maupun pakai HP. Ya cuman kelebihannya itu lebih praktis saja ketika pakai laptop, soalnya volumenya sudah terintegrasi. Enaknya lagi ketika kalian memainkan musik pakai Bluetooth, misalkan kalian punya perangkat Bluetooth yang lain, itu berpindah dari perangkat satu ke perangkat lainnya sangat mudah. Jadi tinggal klik ini aja di kanan. Misalkan kalian ingin memutar musiknya menggunakan Mifaka 3, ya tinggal diklik ini aja. Misalkan ingin memutar dengan laptop, tinggal klik aja. Jadi kalian tidak perlu mematikan Bluetooth dan connect ke perangkat Bluetooth lain, pilih aja perangkat Bluetooth yang mana yang ingin kalian gunakan. Anyway, di sini ada dua pilihan ya ketika kita terkoneksi dengan Mifaka 3, ada yang headset Mifaka 3 hands-free, ada juga yang headphone Mifaka 3 stereo. Suaranya beda. Ketika kalian klik yang stereo ini, suaranya lebih enak. Tapi ketika kalian tekan yang headset Mifaka 3 hands-free ini, nah, kalau ini suaranya agak mendem gitu, kurang enak saya rasa. Ketika kalian ingin mematikan, ya tinggal tekan tahan tombol power di sini, maka ada tulisannya off dan dia otomatis mati.